fod yn onest, dwi dal yn byw gatre, achos dwi ddim yn hyd yn oed yn gallu dewis fy lliw gorau, heb siarad am dewis tŷ. Mae estate agents i fi bach rhy enthusiastic. Maen nhw'n mynd rownd tŷ a meddwl mae pob bydd yn hunky-dory a go, built-in skylight. No, just twll yn to hwnna. Dim bai ni fydd pan mond hen bobl fydd ar ôl yn y cefen gwlad, achos bod y pobl ifanc i gyd i gael eu pwysio mas, os mae ddim swyddi, dim tai ni'n gallu prynu achos mae'n gyd yn ail dau, fi ddim byd yn ni, os ni ddim yn stopo pobl rhaid brynu ail dau. Efo pobl yn symud y Lloegr, mae bywyd jyst yn well. O'r tafarn yn well, bwytau yn well, cinemas, a just popeth yn well. Mae bywyd yn well. Ar gwefannau ar-lein, le chi'n edrych ar y cartrefi, a chi'n edrych ar y tai yma, chi'n ffili ffordo o gwbl, falle mae jyst nosy i chi. Bys fi'n gwneud hwn yn y stafell yma, bys fi'n peintio'r wal na'r lliwyn, bys fi'n bwrw'r wal na trwyddo. Ti jyst yn gwneud home renovations ar cartrefi. So ti berchen yn nhw. Right, yeah, I favorited this house, falle 5 mlynedd yn ôl. I fi'n rhywle yn agosach at prynydd i nawr? Na, dw. Right, wonderful. Wodd hwnna'n hollol gwastraff amser then. Cyn mynd i prynu tŷ, mae rhaid chi'n mynd i'r banc. A maen nhw'n gweud, wrthon ni be chi'n meddwl chi gallu ffordo. We'll all have a good laugh. A wedyn gwneud gweithio chi be chi actually gallu ffordo. Dwi'n genuinely mor falch dros pawb dwi'n nabod sy'n llwyddo i brynu tŷ. Dwi wastad fel, woohoo! Drychwch beth chi wedi cyflawni. Fy mreiddwyd i yw prynu tŷ sy'n cartref i fi. Ond y gwir yw, allai ddim fforddio fo. Wel, unless I cwrdd â football player neu rugby player. Tai new build. Mae'n fod yn affordable housings, mae pobl yn gallu dechrau ar y farchnad a gweithio ffordd lan. Ond be maen nhw'n neud? Maen nhw'n rampo'r pris reit lan fan hyn, so sneb yn gallu actually prynu tŷ i ddechrau ar y property ladder. Well, I said, good, bad, while i pobl sy'n treulio mynd ar property, ond sy'n bu ar tai, well, good selling wedyn. Pan chi'n prynu tai, mae'n chi bod yn real ofalus, especially os maen nhw'n flats neu maen nhw'n attached i tŷ arall. Achos, so chi'n mynd i gwely rhywbeth, a dwi'n clywed neighbours chi'n shelfo ochr ar y wal. Mor galed, a wedyn ni bod nhw ddim yn gallu, neu beth yn cyrraedd y pwynt o bod nhw a cartre hynny. A rhaid ni sy'n jyst yn derbyn un. Yw pobl sy'n cael tai am ddim. Sdim mortgage dyn nhw, sdim unrhyw fath o bills nhw i dalu. A ti rai pobl ddim yn sylweddoli pa mod lwcus nhw, jyst i gael y peth yma, ti'n rhoi ar blat efo nhw. Maen nhw'n derbyn tai o mam gys nhw neu tecis nhw. A dwi ddim yn dig. Dwi jyst yn gobeithio un diwrnod byddai'n cwrdd â rhywun gyfoethog a bydd hi o tŷ yn barod o mami a dadi a fyddwn ni'n gallu byw na am byth. Ond wedyn ni, mae reini sy'n byw mewn un ardal, ond wedyn ni yn gwycelwydd am y ffaith bod nhw'n byw fyna ac yn gweud bod nhw'n byw rhywle gwell. Sa'n deall ni o gwbl. A pobl yn gweud bod nhw'n ffili prynu tŷ. A wedyn fyna maen nhw yn talu £800 a month i rentu. Wel, cael mortgage, bydd y lot chepach, a ti bydd biad e'r diwedd. Fi'n gwybod bod pobl yn deud bod gwario arian ar rent yn stupid, ond sgen i ddim arian, sgen i ddim yr arian. Fraint yn nhw o gallu prynu tai am 20,000. Ac yn dyddiau yma, ni ffili hyn o prynu car am 20,000.